Nyan, nyoe jeumbatan gantung Trieng Bantang, Lhoksukon, Alue Keujruen, Blang Jruen. Nyang ban ka meutunggeng moto. Ata lé awak preh deuh bak teutue na watèe uroe, ipeuék moto lhèe-lhèe boh sigoe bèk teutue. Lé pemerintah jipeugah teutue untuk fasilitas kan, ureueng jak ngon Honda, ureueng jak ngon becak, ék moto jeuet, moto ubeuet, saboh lewat. Nyoe lé awak preh deuh bak teutue, ipeuék moto na nam boh ju. Untông saboh sagai nyang hana teumé trét. Laén teumé trét. Ha? Nyang keu na nyang ka teungoh moto na nyang teumé balek saboh nyang teumé teungoh. Ata ka peugah lom bak awak preh deuh bak teutue, inoe teutue mai, keu yue ék moto ramé-ramé ju. Tapi dah peugah nyoe ya rugoe kan, soe rugoe ni sikula, han jijak sikula lé gara beutôi-beutôi. Lé pemerintah peugah teutue nyoe jih kan untuk ék moto lapan boh. Moto buet-buet mantong jeuet ék moto ambulan, becak, Honda. Nyoe kaya preh deuh bak teutue inoe watèe uroe, ipeuék moto nyang nam boh, putôh teutue nyoe, nyoe kiban nak jak aneuk miet lom. Jadi bèk tapeugah keu salah pemerintah sabe. Pemerintah ka beutôi ka peugah teutue. Tapi ka meunan jih pemerintah nyoe harôh neupike keu teutue permanen inoe. Nyan na ureueng-ureueng blah ranoe han jijak blah ladeh. Aneuk sikula, ureueng sakét, jiôh that bak puta Lhoksukon ho 12 kilo.